Croeso chi unwaith eto i'r gell. Mae'n siŵr fel fi, mae pob un ohonoch chi'n dod ar draws pob math o bethau ar y we y dyddi yma. Bore yma mi ges i ryw fideo o Julie Andrews o'r Sound of Music a'r plant yn gwneud rhyw fersiwn o Do Re Mi oedd yn deithio ni sut i warchod yn hynny trwy'r coronavirus yma. Wel, beth bynnag am hynny, pryn ydych chi'n gwrando yn y bore, prawr neu'r nos, gobeithio fod gwrando ar hanes Naomi a Ruth a Boaz yn troi eich meddyliau chi at gariad rhyfeddol Duw. Ddoe oedden ni'n gweld Ruth yn bwrw hynna'n adrigaredd Boaz. Wrth ei fyddhau o mam yng nghyfraith, roedd yn mynd i'r maes lle roedd Boaz yn cysgu wedi diwrnod o waith yn y cynheuaf. Fe arweddodd wrth ei draed, a phan ddeffrodd ganol nos a'i gweld hi yno a holi pwy oedd. Mi ddydodd wrtho, dyforwyn Ruth, tyn a gwrdd dyfantell dros dyforwyn, oherwydd yr wyt ti'n berthynas agos. Ond wrth feddwl am ymateb Boaz, gadewch i ni sylweddoli'n union beth oedd hi'n ei ofyn. Oedd Naomi a Ruth mewn lle caled. Iddyn nhw fedru lloffa yn ystod y cynheuaf i gael digon o rawn, doedd ganddyn nhw ddim modd mewn gwirionedd i'w cynnal eu hunain dros y misoedd oedd yn dod. Y dewis felly oedd cardota, neu efallai werthu'r etifeddiaeth. Gwerthu'r tir oedd yn eiddo i Elimelech a bellach yn eiddo i Naomi. Ond yn hytrach na i werthu rhywun y tu allan i'r teulu, roedd Ruth yn gofyn i Boaz gymryd rhan y goel fel perthynas i ddod i'w hachub. Yn y ffordd hyn byddai'r tir yn aros o fewn y teulu ehangach. Ond mi oedd Ruth yn gofyn mwy na hyn. Oedd yn gofyn i Boaz i chymryd hi mewn priodas lefuraidd, o'n i'n sôn am hyn rai dyddi yn ôl. Y briodas lle oedd y perthynas agosaf at yr un fu farw yn priodi i weddw. Bydd unrhyw blentyn enid o'r briodas hon yn cael ei chyfri fel etifedd Elimelech a Malon yn ogystal â Boaz. A mi oedd cadw'r etifeddiaeth yn llinach Elimelech a Malon yn cyfri i Naomi. Mi welwn ni arwydd o cad hyn yn well y fori. Beth oedd ymateb Boaz i gais Ruth? Mi oedd hi'n gofyn llawer iddo. Be fydden ni'n neud? Wel, yn gyntaf, mae'n gweld nad ryw gais anweddus ydy hwn gan y Foabes. Mae'n cydnabod nad y fodir mwyaf deniadol o ddynion. Bendith yr arglwydd arnat fy merch. Mae'r teyrngarwch olaf hwn gennyt yn rhagori ar y cyntaf, a mi ti beidio mynd ar ôl y dynion ifanc, boent yn dlawd neu gyfoethog. Oedd na ddynion iau, mwy golygus a mwy teniadol na ryw hen lanc fel fo. Mae'n dweud i fod o'n barod i'w helpu. Yn wir, mae'n deud wrthi am orwedd a chysgu. Heb wneud dim ni wedi ddi. Ac yna, o'n i chodi hi'n gynnar yn y bore, rhoi haidd iddi, swp mawr o haidd iddi i gymryd adref i Naomi, heb i neb wybod. Ond mae yna broblem. I fod yn berthynas agos i Elimelech, mae yna rhywun sy'n perthyn yn fwy agos. Fo fydde efo'r hawl cyntaf i gymryd yr etifeddiaeth a chymryd Ruth. Feder o ddim gweithredu fel perthynas agos, nes bod hwnnw wedi gwrthod. Wyddon ni ddim pwy oedd hwnnw, gallai fod yn gymeriad hoffus a charedig fel Boaz, ond gallai fod yn wahanol. Oedd hi'n gyfnod y barnwyr, fel y cofiwch chi, pan oedd pawb yn gwneud yr hyn oedd yn dda yn ei olwg ei hun. Felly rhaid i Boaz ddelio efo'r broblem hon cyn gall fod yn achubwyr iddi. Dychwelodd Ruth at Naomi, ac adrodd yr holl hanes a'r ddwy'n gorfod aros i weld be fydde'n digwydd. Mi adawn i'r hanes fan yna am heddiw. Maen nhw'n deud fod gadael y darllenwr neu'r gwyliwr ar biga'r draen mwyn i cael nhw'n dod nôl i'r rhaglen nesaf yn rhywbeth dylen i wneud, ond yn sicr mi oedd Ruth a Naomi ar biga'r draen. Yn gallu gwneud dim ond disgwyl. Dywedodd Naomi, aros fy merch, nes i chi wybod sut y tri pethau. Oherwydd ni fydd y dyn yma'n gorffwys cyn y gorffen y mater heddiw. Gadwch i ni feddwl cyn cloi eto am y perthynas ni efo'r arglwydd Iesu Grist.
Mi nes i awgrymu ddoe, mae'r ffordd i ddod at Grist ydy bwrw'n hunan ar ei drigaredd. Fel y gnath Ruth, osod ei hun yn ddi am ddiffyn wrth draed Boas. Ond ydy Crist yn mynd i'n helpu ni? Oherwydd mae yna broblem. A'r broblem hwnnw, wrth gwrs, ydy'r hyn sy'n yn gwahanu ni oddi wrth y Duw a'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r Beibl yn dangos yn glir i ni fod Duw yn sanctaidd. Mae'n gosod ei hunan yn erbyn drygioni o bob math. Digon hawdd i ni weld drygioni pobl eraill a'r pechaduriaid mawr da ni'n sôn amdanyn nhw. Ond di Duw ddim eisiau deud sdim ots am y drygioni ni. Mae Crist am yn derbyn ni, nid trwy ddeud sdim ots. Mae am wynebu yn drygioni ni. Gadewch i mi i roi o fel hyn. Fel ag roedd yna berthynas agosach na Boas gyda Hawl a Ruth ag etifeddiaeth Elimelech. Felly mae gan gyfraith Duw hawl arnom ni. Y gyfraith rydyn ni wedi thorri drwy yn methiant i garu'n gilydd fel ni yn hunain. Mae hynny'n frad yn erbyn rhai sydd wedi cael eu creu i fod ar lun a delw Duw. A'n methiant i garu Duw o fo'n holl galon. A mae hynny yn frad yn erbyn yn crewr a'n cynhaliwr. A Crist yn deud, bydd o'n delio fo'n pechodau, trwy drefnu fod maddeuant i'w gael, nid trwy ddeud i fod o'n anwybyddu fo neu dyn nhw'n cyfri. Diolch yn deud sdim ots, ond mae'n trefnu bod maddeuant i'w gael amdanyn nhw. A dyna pam mae galwad Iesu, fel Ioan Fedyddiwr o'i flaen o, yr apostolion ar ôl dyddiau Crist ar y ddaear, yr alwad yn gyson oedd, edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Heb yn ei wynebu yn clodi ysbrydol yn iawn, a sylweddoli maint yn gwrthryfel yn erbyn Duw, nawn ni ddim ymddiried yn llwyr yn rhigaredd yn gwaredwr. A pobl heddiw, rhai ddim wedi bod yn cymryd hanes Covid-19 o ddifri, ac felly dyn nhw'n poeni a maen nhw'n gwneud be na ddylen nhw. Felly os na newn ni gymryd yn pechod o ddifri, nawn ni ddim wir ymddiried yn yr arglwydd. Ac nid rhywbeth ar ddechrau yn perthynas â Christ yw hwn yn unig. Mae'n rhywbeth ddylen nodweddu y Cristion bob amser, bod ni'n gorfod mynd at yn gwaredwr yn ddyddiol a gofyn, maddau i ni ein dyledion, fel y meddyliwn innau ein dyledwyr. Llawenydd yr Efengyl ydy fod Iesu'n gwybod y gweithaf amdano ni, ac eto ma'n yn caru ni. A heb orffwys nes gorffen y mater. Fe welon hynny y fori os fydd Dew'n caniatáu. Gadewch i ni weddio. Arglwydd. Da ni'n dod ger dyfron yn sylweddoli unwaith eto bod ni'n fyr o fedru cadw ofynion di. Da ni o arglwydd yn ei chael mor a hawdd i dwthio di o'r neilltu ac i ystyried yn hunain o flaen ystyried pobl eraill. Ac felly da ni'n gofyn os gweli di fod na neu di'n helpu ni i wynebu'n cyflwr yn iawn. Neu di'n helpu ni o ddewn tad i weld mae trigaredd ydy'r unig obaith i ni. Does ganddo ni ddim hunan gyfiawnder does ganddo ni ddim cyfiawnder yn hunain i fedru i apelio am ei ti yn derbyn ni. Ac arglwydd, wrth i ni ddod fel hyn ger dyfron, helpa ni bwyso ar yr arglwydd Iesu. Diolch eto am hanes Boas a Ruth. Diolch am garedigrwydd rhyfeddol Boas yn y sefyllfa yma. Da ni'n gofyn ar ei ti yn cadw ni'n saff. Da ni'n gofyn i ti o ddewn tad yn helpu ni yng nghanol y cyfnod yma i gadw'n llygad arna ti. A diolch fwy na dim am yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gan obeithio byddwch chi'n ymuno fo fi fori unwaith eto. Dan eich bendith a chadwch yn ddiogel.